Ib tug poob qhov no lawm, tus no yog peb tus yawm yij poob ntej ntawm no tab sis nws tsis ua cas, nws khov kho poob qhov no. Ya no nrad ib co poob qhov no lauj. Tus nkauj nyab ntag ces, yog tim cov nroj tsis nroj qog loo tim no los tej rau puag tim ob tsob tsawb me ais tim no ntag na. Tus nkauj nyab pw tim ob tsob tsawb me ais tim no ces pem Suav ntag. Nkauj nyab ces ya saum no los, tej zaum tsheb ntxeev ya saum no los rau ntawm no ntag lauj. Tus nkauj nyab nyob ntawm no ntag tab sis mas lawv muab tsaws ua ntej lawm. Qhov no yog tsis yog qhov no, qhov no tus tub Vwm, tus tub Vwm no. Qhov tus nkauj nyab yog pw nram hav zog no, tus nkauj nyab yog pw ntawm ob tsob no ntag, lawv muab tshem lawm, mus sab ntiag saud lawm. Ho tus nraug vauv ces nyob puag tim no ntag. Nyob theem ntawm no lawm tus nraug vauv lawm. Nraug vauv ces nyob tej no ntag. Tus nraug vauv ces nyob ntawm no, tus nraug vauv yeej tsis sawv li ntag na. Ya qhov saum no los tej lub tsheb poob ntawm no ces tus nraug vauv ces los pw kiag ntawm no ntag ces yeej tsis sawv li ntag na. No nraug vauv nyob tej no ntag na. Yog ya puag saum ko los yog. Saum ces tsis roj ko los ces tej no ces poob kiag nram no. Xyov thiab, tuag tas lug yog. Lub tsheb ua li no ntag na. Li no ntag na. Tsis seem li ntag lauj, tam no ces xyov li lauj, tsis paub. Phas xas Nplog tias haj pov qhaub cais, ab thib npais qhov wb kom pov qhaub cais no lauj. Tag nrho li ntag na. Ho tus tswv tsav tsheb na lawv hais tias tseem nyob hauv no no, tab sis mas nws mam tawm los xwb, nyob hauv no tab nws tsis tau ua cas thiab, nyob hauv no na. Nyob kiag hauv no mam nkag tawm hauv no los mus xwb no na, tus neeg tsav tsheb lawm. Lub tsheb ces zoo li no ntag na.